Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Alik Kezit. Bugün bizde Roblox oyun jalgastıratın bolamız. Ya dostlar, smel like tanıp, давайте басып-басыпсаңыздар, және де каналға тіркелеміз. Төмеде подписация деген қызыл кнопка бар. Я, қараңдар достар, бүгін біздер робот, яғни Уилсон деген роботтың түрмесінен қашатын боламыз. Осыдан біраз уақыт бұрын бізде Барри деген түрмеден қашқан болатынбыз. Яғни Барри деген полицейдің. Енді қараңдар достар, ал мына жерден шық дейді. Стенаны біреу сындырып кеткен, халық келген ба білмеймін, әйтеуір стена сынып жатыр. Және де мына жақтың есігі ашық тұр. И мына жерде Run деген жазуды көріп тұрмыз. Жылдамдықпен қаш дейді бізге. Мына жерде где мой биби бип биби дейді ғой. Бүгін жындыма бірдеңе ғой достар, қараңдар. Клоун ба мынау? Клоун ғой достар, қараңдар. Pennywise ma Pennywise ғой. Так, бізге қаш дейді, давай қашып көреміз. Ой, ой. Ой, роботтың дауысы шығады артымнан. Қараңдар, міне. О, келе жатыр. Келе жатыр достар, мынау ұстап алатын болды мен. Қаш. Азал тез кетесің. Ұстап алды мені, ё-майы. Көрдіңдер ғой қандай екен достар. Артыңа қарамай қаш деп тұр ғой маған. Артыма қарамай. Қашуым керек, келе жатыр. Мына жерде қараңдар. Врач тұр ғой мына жерде. Ой, врач несі? Қуасың ба? Қараңдар, мынау деген өткендегі өткеніміз ғой жаңа асхана. Қара, ар жақта тағы бір шал тұр. Бәрін түрмеге салып тастаған, мына жерде тағы бір тұр. Так. Жарайдан қалып қойды артта. Қазір тағы да кездесетін сияқтымыз. Смел лайктарыңды басып отырыңдар достар, және де екінші каналға кіріңдер. Мафияның өмірін түсіріп жатырмын, қарап кетсеңіздер болады. Екінші канал Алик Кезет 2 деп жазыңыздар, шығады достар каналым. Так, енді мына жерде не болады? Аха, жарайды, мынаны қосуымыз керек екен ғой. Сила деп жазылып тұр екен, давай. Қостық, от. Енді біз смел ана уақытымен емес пе екен? Былай. Таксисайлықты шығарам достар. Қараңдар мен денемді қараңдар, киімімді. Мынандай қара киім ғой негізі, мен мынандай қызыл оранжевый киім кигізіп қойдым. Так, мынау бір түрлі екен, секіргендері. Килтеске келіспейді екен. Бірақ үйренуге болады достар, смело персонажға. Так, енді онаны бас деп тұр бізге. А, мынау новыйдан ғой да. Қараңдар, екі жаққа стрелка қойған, яғни осымен мініп, ана есікке баруымыз керек қой. Бізде бочкеге и мынандай нелерге мінуге болады деп тұр. Жарайды, мынаны аламыз. Аламыз, қайда қоямыз? Осы жерге қойсақ или мына жерге қоямыз? Мә, мен басым істемей тұр. Что-то. Давай осы жерге қояйық. Енді мінеміз. Давай мінеміз төбесіне. Иініға секіреміз. Ура! Бойыңызым болса осыда күшті. Ал енді мынаған қалай секіресің, бойыңызым болса? О, осылай секіресің, әне достар. Смело лайктарын басыңдар. Так, былай қарай кете береміз. Былай смело. Роботты көрдіңдер ғой да? Қазір алдымыздан явно күтіп алады ол. Очень опасно дейді. Көрдіңдер ғой. Өте. Ой, мен білмеймін мына жерді. Очень опасно дейді достар, түсейік ал. Қап-қараңғы. Арттан келе жатыр. Арттан келе жатыр. Андам көрінбей қалды. Білдім ғой сөйтіп айқайлайтын. Явно. Так, мен қалай қашамын мен енді? Очень опасно дейді. Лабиринтте жол табу керек достар. Так, солға қарай. Артынан келе жатыр мынау. Қат жүгіре алмаймын ба немен? Масқара. Давай. О, стрелканы көрдім. Мә, өте қорқынышты екен достар, тағы да солға қарай. Артынан келе жатыр робот. Қуып келе жатыр. Қараңдар. Әне-әне-әне, жанып келе жатыр. Так, осылай қарай жүр дейді. Бірдеңе-бірдеңе деп сөйлейді, оңға қарай. Жарайды, далада қалған сияқты чота. Алдым қап қараңғы. Ха, артта қалды анау. Так, жол көрінбейді ғой тіпті. О, міне. Так. О, мына жерде қат жүгіреміз ба? Жарайды. У-у, секіреміз тағы да. Тағы да мына жерден ускорение қосамыз. У-у, мынаны қараңдар, батут достар.
Оппана, әдемі. И құлап қалмау керекпіз тағы да ускорение. Уху, керемет тұсыр қаранды. Бір попиткімен қо. Әне саған керек болса. Так, енді мына тесікке түсеміз. Түрмеден тағы шықтық па, непелі? Так, жарайды. Мәссаға, мынау аз емес па, құрсын? Мынау аз болған менде изи екен. Так, былай. И былай. Былай, былай секіріп. Секіріп кетеміз. Так, мынау бар ғой. Ана бір түнде жүретін қуыршақ ойын бар ғой, ана. Екінші каналда түсірдік қой бір. Сол сияқты қозғалып тұр. Емай, мынаға тик кетсек бақыр жіберетін сияқты достар. Даусын жай қойдым ал. Тегізбеуге тырысам мен төбесінен. Қараңдар, тик кетсек бақыр жіберетін ол. Өттік достар. Мен даусын аша берсек болады енді. Арн бәк деймін. Бірдеңе-бірдеңе де жазылып тұр, ағылшынша түсінесіңдер ғой сендер енді. Ағылшынша қазір қатты оқытып отқан шығар мамаларың. Нуп, нуп дейді, мынаны біліп тұрмын енді мен. Нупсың дейді маған. Ой. Так, енді ана төбесіне мінуіміз керек қой. Алсаң керек болса. Шашылып қалдық қой. Так, ана төбесіне мінеміз. И, а, не есік көріп тұрмын достар. Жарайды. Наған барып, наған міну керек. И содан кейін осылай жүгіреміз. Осылай. Ата мына жақта лестница бар сияқты артында. И әрине бар екен. Лестницаға мінеміз. И мына жерде. А, анау кетіп қала ма сонда екен? Қозғала ма? Стас, стас, стас. Ойбай, ойбай, ойбай. Кесе секіріп тұрмау керек екен. Сразу секіріп кету керек. Так. Мынаның түрмесі өте қорқынышты екен. Тұрған темір ғой мынау роботтың. Ай-ай, басым. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, ойбай, ойбай. Болды, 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 болды. Мен ана жақта шариктерді көріп тұрмын домалап атқан. Так, қалай да. А, мына тесікке кіріп кету керек те. Жарайды, қараңдар, шариктер өтіп бара жатыр. И, жүгіреміз. Сразу анаған жүгіруіміз керек. Жүгір, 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 жүгір. Тесікке. Уу, күшті де. Кәдімгідей екіншісіне үлгереміз ба? Мәс. Уама мынау ма? Әй, мен... Мәнен қараңдар, достар. Мен бақтау болдым мынадан. Енді айтамын мен. Әй, шығарыңдар мені, жынды екен ғой. Мен басқа тесікке кіріп кеттім ба бірдеңе? Өлуім керек қой енді мен. Өлейін хотя бы. Мәссаған, достар, қараңдар, енді шыға алмаймын мынаның ішінен мен. Вот, достар, өлдім. Қараңдар, енді смело ана жақтан тағы да шарик келе жатыр. Опа, секіреміз, смело. Мынау апасы не екен? Не де болса. Тұра тұрайық, келе жатыр шарик. Мына ортасымен жүрмесе болмайды екен достар. Ана шетімен кіріп кеттім ба жаңа сондай бірдеңе. Осы жер ме жаңа кіріп кеткен жерім? Пока тұра тұрайық. Ух, шарик келді. И наған смело түсеміз достар, қараңдар. Мәссаған мынау жер. Тауықтардың несін қара. Так, лазерлерден смело былай тоқтамай секіресің ғой, пауктен қайтеміз. Пауктан қалай өтеміз? Мен өте беремін ба? А, өте береді екен ғой. О, қорқытып қойыпты ғой адамды. Мәссаған қара, сынатын сынбайтын достар. Уф. Емай, екеуі де сынатын ана. Стаса, ой, красавчик. Так, қараңдар, мына жерде соқсамыз ба не? Роботпен? Ей, че там, ей, адам. Қорқып тұрсың ба? Давай кеттік. Мынаны аламыз достар. Убрана 30 дейді. Ал кеттік ал. Қайда? Ой. Ой. О, міне достар, басталды прицел. На. Роботтармен соқсамыз достар, қараңдар. На, түрлі робот бар ғой мына жерде. Кет ары қарай. На, 9, 10, 11, 12. Ух, келе жатыр. Давай, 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 давай. Опа. Смело, роботтар. Мен, ойбай, ана қорып. Ортада тұру керек қой, походу, достар. Артымнан шыққан екен ғой біреу. Давай, келің ал. Сындырам любойыңды. Қайдасың? Төбеден түсесіңдер ме аспаннан? На. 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 На, келді ғой мыналар.
жүгіре беру керек болай. Так, нау. Келді налар. Келді достар, өте қиын ғой нау. Тасында. Давай, давай. Давай, тіке, тіке, осылары шығатын жеріне қара. Ух! Аз қалды достар, 21, 8 робот қалды, давай. Давай. Өлді ма? 30 болды, 30 болды достар. Уху, құтылдым. Йоу, артына шығып болатын сияқты. Так, темір пойыз күтіп тұр ғой іші бізді деген. Так, былай қоямыз. Атламады. Давай, темір пойызға мінеміз. А, нау, өзіміз қосамыз екен достар. Кеттік ал. Ой, пойыздан қалып қойдым ғой мен. Эй, күт мені. Мен ауру екен ғой. Қараңдар, ары қарай кетті ана пойыз. Жаяу қашып бара жатырмын ғой. Қолымда әйтеуір мылтығым бар. Аха. На сендерге. На сендерге. На. На. Мен түсіп қалғаным жақсы болған екен. Короче, достар, қараңдар, мен ұттым. Мына жерде менің міне скинім тұр. Смело лайктарыңызды басыңыздар, және де каналға тіркеліңіздер, өте қызықты болды. Және де екінші каналда мафия ойынды көріп кетіңіздер. Бұйырса, үшінші каналда FIFA 23-ті түсіреді сияқтымын. Үшінші каналға тіркеліңіздер, ертеңнен бастап FIFA сол каналда достар. Давайте.